Terus mboten usah ditingali mungkin ya. Asik gelo. Nggih. Nah niki kaul pendapat sing sahih lho mengatakan niku makruh. Nggih. Mboten memperbolehkan, mboten menghalalkan tapi memakruhkan. Niku ada kaitannya dengan yurisul amal niku wau niku. Menyebabkan buta wau niku. Nggih. Niki sing gelok bagian luar terus kitab niki hukumnya makruh nggih gelok bagian luar casingnya di gelok itu makruh nggih wa ila batinihi asadu karohatan le gelok mesine asadu karohatan tambah makruh. Wasani nazaruhu ay ar-rajul bi makna zauj was sayyid ila zaujatihi allati yahillahu al-istimta' biha wa amatihi. Hukum yang kedua, melihatnya orang laki-laki kepada istrinya. Wong jaler, tiang jaler ningali istrine. Ya, yang mana istrinya tadi itu kan pasti halal untuk di apa-apakan, kan sudah halal baginya. Niki pun salah paham ya. Istri niku bukan mahram. Kan wonten hati yang niku ojo goncengan, durung mahrame, kan wonten ya, dukun bukan muhrimnya, nggih. Wis durung nikah. Oleh goncengan duduk muhrime lho. Mas Pama walaupun dia sudah menjadi istrinya, dia masih belum jadi muhrim. Karena muhrim itu adalah orang yang haram untuk dinikah. Muhrim niku nggih adik, mbak, le, bude, nggih bebe, nenek, ponaan dan seterusnya. Nggih, yang ada hubungan darah niku mahram, muhrim, nggih. Le bojo selama-lamanya mboten muhrim, mboten mahram, nggih. Walaupun sudah nikah, sudah akad, dia masih bukan muhrim. Tapi halal. Nggih, umpame bojone iku muhrim, jenengan nyekel bojone mboten batal salate, mboten batal wuduke. Nggih. Lah istri niku selama-lamanya bukan muhrim. Nah, justru dia dinikah karena bukan muhrim. Kalau muhrim tidak boleh dinikah. Jadi kata-kata ojo susu goncengan dhisik durung halal ngeten nggih ya, istilahnya berarti diwalik ngeten nggih. Sanes bukan muhrim. Jadi muhrim niku adalah yang ada hubungan darah, orang yang haram dinikah niku muhrim. Lai halal dinikah termasuk istri adalah bukan muhrim. Nggih, saged dipahami nggih. Niku bedane nggih. Dia jalur ningali istrinya atau ningali budak perempuannya yang halal baginya, fayajuzu ayyanzura min kullin minhuma, maka hukumnya boleh melihat dari setiap satu dari istri atau budak tersebut walaupun setelah meninggal. Nggih. Walaupun setelah meninggal. Idza kana bi ghairi syahwatin, jika ada melihatnya itu dengan tanpa syahwat. Niki wonten terusane nggih. Ila ma adal farji minhuma, melihatnya itu pada sesuatu yang selain farji minhuma dari istri atau budak. Kubulan baik jalan depan, kana auduburan atau jalan belakang. Amal farju, adapun melihat kepada farji, fayahrumu, maka haram nadharuhu, untuk melihatnya. Niki pendapat yang pertama. Wada wajhun dhaifun, itu adalah apa namanya? Niku adalah apa namanya? Wajah atau mazhab dhaifun yang lemah. Wal asoh, dan adapun yang lebih sahih jawazun nadhari, yaitu bolehnya melihat ilahi kepada sesuatu yang diantara kubul dan dubur. Sesuatu yang diantara istri atau amah tersebut.
jadi kemaluan depan atau kemaluan belakang. Ini boleh menurut kaul yang sahih. Baik zahiran, baik yang di luar atau batinan atau yang di dalam. Lakin ma'al karaha, tetapi hukumnya adalah makruh. Wonten tiyang istri ningali istrine atau ningali budake. Niki wonten dua pendapat nggih. Pendapat sing lemah niku ningali istri kali ningali budak niku boleh kalau selain kemaluan depan atau kemaluan belakang. Jadi semua badannya boleh dilihat kecuali kemaluan depan atau kemaluan belakang. Napa hukumnya? Menurut pendapat sing dhaif sing lemah wau niku, pendapat sing lemah mengatakan kalau kita melihat kemaluan depan atau kemaluan belakang dari istri atau budak itu hukumnya haram. Itu pendapat yang lemah ya. Lek pendapat sing sahih ndak apa-apa, bebas. Nggih, ningali bentuk seluruh tubuh istri atau budaknya sendiri itu hukumnya boleh. Tapi ketika melihat kubul, melihat jalan depan atau jalan belakang niku mboten napa tapi makruh. Hukumnya makruh, ya. Terus bebas, istri dan budak bebas. Oke, makanya sebagai istri niku kalau Robiatul Adawiyah niku ya, menurut ceritane niku lek wonten ing ngajenge suami niku anu pun kados kalah artis sing semolohe niku ya. Jadi di servis betulan, sangat diservis suaminya. Bahkan Robiatul Adawiyah niku Semar Robiatul Adawiyah nggih ya. Robiatul Adawiyah niku wali perempuan, wali wanita. Ketika beliau masih punya suami, dia tidak tidur dan tidak tahajud terlebih dahulu sebelum menawari suaminya. Nggih. Mas, jenengan mboten kersa ta, Mas? Jenengan lek kersa monggo. Jenengan sekecakaken pun. Niku Robiatul Adawiyah. Oh, mboten Dik, kula mboten kersa sampun pun wareg mamane nggih. Oh, nggih pun kula tahajud utawa nggih pun kula sare. Utawa tahajud nggih. Oleh nilehat kan mboten saged nggih. Jadi ketika suaminya tidak minat, beliau selalu menghabiskan dengan ibadah. Selain ibadah melayani suami, niku pun penggaweane Robiatul Adawiyah. Nggih. Makanya ketika suaminya meninggal, beliau dinikah lagi oleh laki-laki lain, mboten purun. Keranten beliau wis kadung enjoy dengan ibadah. Aku lek nikah malih, mangke mboten sempat maksimal mangke ibadah. Ingatan Robiatul Adawiyah, nggih. Mugi-mugi wanita-wanita kita derajate kados Robiatul Adawiyah, nggih. Terus ngeten. Menurut pendapat yang pertama, melihat seluruh tubuh boleh, tapi ketika melihat kemaluan depan atau kemaluan belakang haram hukumnya. Terus pendapat sing pertama. Terserah jenengan ngambil sing pundi. Lek terus pendapat sing sahih, oh bebas, mboten apa-apa. Cuman ketika melihat kemaluan depan atau kemaluan belakang niku hukumnya makruh. Makruh, nggih. Atau selesai saged nggih pun ditingali, nggih. Pun tingali. Soalnya napa? Wonten keterangan yang menjelaskan ketika seseorang itu sering melihat kemaluan niku bisa mengurangi pandangan mata. Nur cahaya itu berkurang. Nggih, wonten salah setunggal niku Habib sinten niku. Niku beliau itu ketika halnya turun, napa nggih? Nek ngarane mamane Nabi ngoten wahyune turun. Dadi derajatnya turun, derajatnya itu bertambah. Ketika beliau derajatnya ditambah, niku wali. Wali niku suatu saat kadang niku hal niku napa nggih? Lek ngarani hal niku napa lek jare tiyang Jawi niku. Napa hal niku? Hal niku napa nggih? Napa?
kewalian, derajat kewaliannya bertambah. Nggih. Wali ngoten. Dadi tiap saat bertambah kewalian niku. Niku namanya hal, nggih. Niku saking boten kiyate, saking boten kiyate niku turun niku kan kados tiang stek ngoten nggih ya. Lek hal-hal kewalian niku turun niku saking boten kiyate aurate niki itu buka kedik supaya berkurang sing mudhun wau. Dadi nur kewalian niki kersane berkurang, mboten akeh-akeh sing mlebet teng awak, mboten keranten mboten kiyat. Lah intinya berarti ketika seseorang melihat aurat niku nur di wajahnya ini berkurang. Lah Habib Ja'far niku wonten jenengan teng dalam Habib Ja'far ngandalem Habib Taufik niku wonten jedingan nggih. Niku insyaallah nate kula jelasaken. Wonten jedingan. Kados jeding ngoten. Niku tinggalan Habib Ja'far singen. Terus Habib Ja'far niku lek haliyah turun. Lek singen Kanjeng Nabi niku ketika wahyu turun, sahabat niku semerap. Oh, Nabi niki berarti kedatangan malaikat Jibril. Terus kados tiyang mboten sadar ngoten. Saking hebate niku wahyu niku, nggih. Wali ngoten, nggih. Ketika kewaliannya bertambah, halnya turun niku kados ngoten. Lek Habib Ja'far niku ketika turun langsung pun teng jedingan ngajeng niku merendam diri di jedingan wau, kersane mboten terlalu panas, mboten terlalu kados tiang kesakitan ngoten. Niku kadang sampai toyane niku belkuduk ngoten, kados toyang umum ngoten nggih. Niku lek wali nggih. Terus lek tiang ningali orang sesuatu yang diharamkan oleh Allah niki cahaya wajahnya ini berkurang ya. Mugi-mugi kita sedaya dijagi dening Allah Subhanahu wa taala ya. Nah niki makanya di kitab napa masalah bahas masalah keluarga niku. Ketika seseorang hubungan suami istri lek saged pun ningali niki cuma kula ngomong tok nggih, cuma ngomong pun ningali nggih. Soalnya niku terus keterangan, mboten hadis keterangan orang yang sering melihat niki kula soalnya bahas niki nggih, akhir kula candak pisan wis nggih kersane semerap. Ketika orang melihat sewu kemaluan depan atau belakang niki yurisul a'ma, menyebabkan napa nggih? Menyebabkan buta. Menyebabkan buta. Niki wonten keterangan beri kitab wonten niku nggih. Nggih, kersane persemrapun jenengan mesisan. Niki mboten keterangan napa mboten nggih ya. Soale bahas niki mesisan mboten nggih. Dados mboten bisa ditingali mungkin nggih. Asik lho. Nggih. Nah niki kaul pendapat sing sahih lho mengatakan niku makruh nggih, mboten memperbolehkan, mboten menghalalkan tapi memakruhkan. Niku ada kaitannya dengan yurisul amal niku wau niku menyebabkan buta wau niku nggih. Nah niki sing gelok bagian luar terus kitab niki hukumnya makruh nggih. Gelok bagian luar casing nggih gelok iku makruh nggih. Wa ila batinihi asadu karohatan, lek gelok mesine asadu karohatan tambah makruh nggih. Idza kana nadharu li ghairi hajatin, jika melihatnya itu tidak ada hajat. Ngapunten nggih niki sanes ora apa langsung kersane anu pun nggih. Kersane jelas. Terus kitab niki lek ningali casinge niku makruh. Lek ningali jerone casing niki tambah makruh ketika melihatnya itu tanpa hajat nggih. Lek wonten hajat umpami ngobati nggih mboten apa niku nggih ya, mboten makruh. Utawi anu cake padang nggih ditebangi nggih mboten apa nggih. Terus niki malih kula termasuk diparingi amanat nggih ya.
Kula lek diundang dinas kesehatan niku sangat diwanti-wanti. Terus waktu niku tokoh-tokoh niku diundang ke dinas sering boten sekali sering. Atas nama penyuluh, atas nama mudin, atas nama nggih guru madrasah niku diundang datang dinas, diwanti-wanti suruh menyampaikan ke masyarakat supaya mengurangi sewu sangat ngapunten saya itu ngapunten mengurangi seks dengan mulut nggih. Seks dengan mulut niku kalau bisa dihindari nggih. Keranten apa? Keranten di waktu saat-saat sekarang ini nggih banyak penyakit menular termasuk penyakit hepatitis B. Terus tiang sama ki liver nggih, hepatitis liver nggih. Niku mudah menular melalui cairan-cairan tubuh. Terus lek saged pun sampai melakukan seks dengan lesan, dengan mulut nggih. Saya kan pasti semerap jambak pasti pun nggih. Niku di situ mudah memindahnya virus dari cairan tubuh objek ke subjek. Mudah menular. Untuk menghindari itu salah satu pencegahannya adalah hindari hubungan melalui mulut. Ngoten nggih. Niki pesan saking dinas kesehatan nggih. Soalnya banyak sekali orang terkena hepatitis B niku banyak sekali. Nggih. Dan niku kasusnya bukan karena dirinya sendiri, kadang niku kebanyakan tertular dari yang lain. Nah niku faktornya dari ngoten niku kebanyakan terus dinas kesehatan. Nggih. Faktornya dari hubungan seks melalui mulut. Niku lek saged dihindari nggih, bahaya nggih. Nggih mugi-mugi sami-sami sehat mawon nggih, sami-sami sehat sedaya nggih. Niki asal kali nggih. Terus melihat yang pertama niku hukumnya tidak boleh, yakni melihat wanita lain kalau tanpa hajat. Lek dengan ada hajat boleh nggih, melihat wanita lain. Hubungan apa namanya berdagang atau hubungan nyambut damel atau hubungan yang lain, muamalah sosial boleh kalau ada hajat untuk melihat orang lain nggih, tanpa syahwat. Yang kedua, melihatnya orang laki-laki kepada istrinya atau budaknya nggih. Ini juga boleh. hukumnya boleh, bebas nggih. Cuman ada dua pendapat. Kalau pendapat yang lemah mengatakan melihat istri atau melihat budak yang dia miliki kepada kemaluannya, ini ada yang mengatakan pendapat pertama haram hukumnya. Kalau pendapat yang sahih, melihat istrinya atau budaknya kepada kemaluannya, ini hukumnya makruh nggih. Tapi kalau ada hajat mboten makruh. Niki ada dua pembahasan nggih.